In this quiet place with you, I bow before your throne. I bear the deepest part of me to you and you alone. I keep no secrets, for there is no thought you have not known. I bring my best and all the rest to you and lay them down. With all my heart, I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that is in me is yours completely. I'll serve you only with all my heart. You faithfully supply my needs according to your plan. So help me, Lord, to seek your face before I seek your hand, and trust you know what's best for me when I don't understand. Then follow in obedience in every circumstance. With all my heart, I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that is in me, all is yours completely. I'll serve you only with all my heart. All that is in me, all is yours completely. I'll serve you only with all my heart. With all my heart. Kablaawak dagiti amin nga gagayem tayo kakabsat tayo itintero nga Northern Luzon Mission. Ken kastameten dagiti gagayem tayo kakabsat tayo iti kabangibang nga mission. Itintero nga Pilipinas ken kastameten tintero nga lubong amok ken mamatiak. Nga iti dayto nga gundaway ket subsubaybayan nyo, buy-buyaan nyo iti madama nga week of prayer nga akmen dagiti papastor tayo iti Northern Luzon Mission. Ket iti dayto nga gundaway adalan tayo iti maysa nga linya nga agtaray iti kastoy nga panao. Over my dead body. Dayto iti adalan tayo iti dayto nga gundawan gayem kay kapsat ko. Ket idi ubingak payamuyo, idi elementary ak, adik kakmet nga agbuy-buya iti radio. Kadagiti drama, dagiti love story iti radio. Ket kanayon ko nga manggagan daytoy nga linya iti English ket over my dead body. Ngem ti Ilocano ket saklaw na daytoy nga linya magnakapay nga umuna iti rabaw ti nalamiis a bangkay ko. Daytoy ket masansan gapuanan kadagiti adu nga gayat nga nag-adaan iti commitment. Agpaay kadagiti ay ayaten da kang ronaan na dagiti agayan ayat iti drama. Nga saklawan na, iti kinaturod ken commitment daytoy gapu iti ayat. Ket no adda dagiti mangdangran, wenno agpanunot tagaramid iti dakes ti ayaten da. Kastoy nga linya dagiti mangmanggan tayo, magnakapay nga umuna, iti rabaw ti nalamiis nga bangkay ko. Ket daytoy nga mangmanggan tayo, mabuybuya tayo iti telenovelas. Ket daytoy ipakdaar na laeng, wenno ipakita na laeng iti kababalin dagiti Pilipino. Kas kumaken-kaken, kas kanyak,
Pilipino, Bisaya ka man, Ilocano ka man, Tagalog ka man, wenno amin nga Pilipino gagayem kakabsat. Generally, daytoy ti ugali tayo. Ket napintas nga ugali daytoy gayem ken kabsat ko. Nga kataan tayo man, may panggapmat iti na espirituan nga bedeng iti daytoy nga linya over my dead body. Wenno magnaka nga umuna iti rabaw tinalamiis a bangkay ko. Ket sakbay tay nga rugyan gayem ken kabsat ko, kaya't kung awisen ka iti maysa nga naulimek nga gundaway tagkararagta. Managayat kin mananga siya Dios iti daytoy nga gundaway. Agyaman kami iti maysa manen nga privilege. Nga iso nga insagot mo ti tumunggal maysa kada kami. Tapno iti kastaw Dios. Maadal mi dagitoy nga kababalin nga maadda ko ma kadagiti anak mo. Ket agbanag ko ma nga pagbiyagan mi. Ket makita kada kami panagururay mi iti maikadwa nga yaay mo. Ala po'y dalan mo kung mga ruting ka panagada, alikanda kamit kinasirib. Dalusanda kami nga rod kadagiti adu nga basbasol mi, tadawatin mi nga ipagpakasi da ito itinaga na pumi nga ni Jesus. Amen. Itinasantuan na kasuratan gayem kinkabsat, kaya't kung awisan kayo nga agadal, iti daytoy nga libro, wenno pakasaritaan dagiti tattao iti libro ni Daniel, iti chapter 3, verses 16 to 18. Iti verses 16, kasto iti saritaan na. Ni Shadrach, Mesach, ken Abednego sinmong batda ket kinunada iti ari. O Nabucodonosor, saan amasapol asumungbat kami ken kay ti daytoy abanag. Nukasta ti Dios mi pagserserbian mi mabalin na kami nga isalakan iti hurno asumsumged ken dumardarang. Ket ita imam o ari ilapsut na kamto. Ket no saan ipakaammo kumaken ka o ari aday ta Dios mo di kamto pagserbian. Ken kastamet di kamto pagdaydayawan tiladawan abalitok nga impatakder mo. Daytoy gagayem ken kakabsat ket maysa nga conversation wenno maysa nga exchange nga pagsarsaritaan ni Ari Nabucodonosor ken dagiti tallo nga gagayem ni Daniel nga na Shadrach, Meshach ken Abednego. Ket napasamak daytoy nga tungtungan gapuanan tay je verse 1 mabasa tayo gayem ken kabsat ko nga ni Nabucodonosor kalpasan nga naamuan na iti tagtagainep na je chapter 2 ket nagdesisyon iso na nga agpatakder iti maysa nga ladawan abalitok. Daytoy ket saan nga basit no di ket maysa nga dakkel abalitok gayem ken kabsat. Natayag na lapad. Ket daytoy nga ladawan puro nga balitok ket it was a great image nga kunana iti English gagayem ken kakabsat. Ket iti dayta nga panangipatakder na mapasamak iti maysa nga inaugurasyon. Ket iti inaugurasyon na daytoy nga ladawan nga balitok gayem ken kabsat. Ket inimbita na amin nga satraps, dagiti administradors, dagiti governors, dagiti councilors, dagiti treasurers, dagiti judges, dagiti magistrates, and all the officials of the provinces. So kaya't nangasawan, amin dagiti agtuturay iti imperyo iti Babylonia, ket present iti dayta nga gundaway. Kaduwada amin, agkakaduwada amin, sang kamaysada amin nga natipon-tipon, gapuanan iti maysa nga panggep, iti panang silibrar, iti inaugurasyon, daytoy nga dakkel nga ladawan abalitok. So, amin da gayam king kakabsat na tipon-tipon da, ket nairaman da Shadrach, Meshach ken Abednego, gaputa isu da gayam ken kabsat ko, ket may sadamot nga opisyal, tayo dinawat ni Daniel, nga isuda ket may patakder damot nga opisyales, iti Babylonia. So gaputa addada di jay gayem ken kabsat, karaman damot di jay. Ket kunanat to gayem ken kakabsat, nga nuk mangrugi, iti inaugurasyon, babaan iti music instrument, panakatukar ti musical instrument. Ket kunanat to gayem ken kakabsat, nga i-required ti ari nga amin dagiti tattao iti dayta nga gundaway kayat nangasawen dagiti amin nga papanguluan dagiti na
Papanguluan dagiti amin nga tattao ti Babilonia gayem ken kabsat nga agdaydayaw da, agrukbab da, agdaydayaw da iti dayta nga balitok nga ladawan. So dayta gagayem ken kakabsat ti baga ni Nabucodonosor nga ramidan dagiti amin nga tattao iti dayta nga inaugurasyon. Ket dayta gayem ken kakabsat iti napasamak nga iti panagtukar dagiti amin nga musical instrument iti dayta nga gundaway iti dayta nga kanito. Gayem ken kabsat dagiti amin nga masiknan, amin nga leaders, amin nga papanguluan iti Babilonia ket nagrukbabda. Ngam kitaan nyo iti ladawan gayem ken kabsat ko. Iti ladawan ipakita na nga da iti tallo nga tattao nga nakatakder iti laksid iti niya command iti ari nga agrukbab da amin katagdaydayaw da kini Apo Dios. Asino dagito gayem ken kabsat? Isuda dagito da Shadrach, Meshach ken Abednego. Kung ato gayem ken kakabsat nga adda iti penalty dagiti amin nga saan nga sumurot iti bilin ti ari nga into nagtukar iti musical instruments, amin nga musical instrument dagiti saan nga agtungpal ket mapuuran da, may tapwak da iti dayta dumardara nga hurno nga insagana da agpaay iti dayta nga purpos. So gayem ken kabsat, nakabutbuteng iti mabaling nga mapasamak iti maysa nga tao nga plano nga agsalungasing iti ari gayem ken kabsat. Tapay, itapwak da ka iti dumardarang nga apoy iti maysa nga horno, nga dayta nga horno ket saan nga normal iti kapudot na. Tadayta ket talaga nga maysa nga oksla nga maysa nga oven nga tipudot na ket talaga nga nalakob. Ket napudpudot nga amang ngem iti normal nga apoy gagayem ken kakabsat. Ket kastaman gagayem ken kakabsat nga amin may tapwak da iti dayjay nga agdardarang nga horno. Ngem kalpasan ti amin gayem ken kabsat adda dagiti tallo nga saan nga nagtungpal ti ari. Saan da nga tang agbuteng iti daytoy nga kuman ti ari? Amuyo gayem ken kabsat. Dagitoy nga tattao inakusaran dagiti duma ka opisyales nga isuda gayem ken kabsat ket saan da nga agtultulnog iti ari. Dayta ket maysa nga half truth, half lie. Tapay dagitoy nga tattao, dagitoy nga Hudyo, da Shadrach, Meshach ken Abednego ket natudyoda iti ari. Dagitoy ket naitantanok da, nagbalinda nga opisyal ket awan iti nakababalawan da, ngam iti daytoy nga gundaway, they were wrongly accused. Ammo kakabsat ni Nebukadnesar, no asinno dagitoy nga tattao ken no asinno iti pagserserbian da a Dios da. So ni Daniel ayan na nga tay ti dayta nga gundaway gayem ken kabsat. Adda ti tallo nga possibilities. Umuna is mabalin nga isuna ket agsakit. May kadwa, isuna ket adda iti adayo ken ti sabali nga nasyon. Ti may katallo, nalabit nga ni Nabukadnesar ket inarrange na agpaay kini Daniel nga isuna ket absent iti dayta nga gundaway tapno saan nga maimbaras ni Daniel iti mensahe na. Okay. Iti dayta nga gundaway gayem ken kakabsat kaya't ko nga awisan kayo nga mangsurot iti daytoy tallo laeng nga puntos nga kayat ko nga ibati agpaay kada tayo iti daytoy nga gundaway. Kasi man gayem king kakabsat ti pagtarayan ti tallo nga puntos nga kayat ko nga ibati. Over my dead body wenno ti Ilocano na magnapay analamis a bangkay ngem iti agsalungasing iti bilin ti Dios. Dayjay ti muna nga puntos ti gayem ken kakabsat. Ti maikadwa kasto ti taray na. Magnapay analamis a bangkay ngem iti pagduadwaan da ti sao ken karkari ti Dios. Ti maikatallo ket kasto ti panakait pataros na. Magnapay analamis sa bangkay ngem iti ayaten da ti biagda nga nangruna ngem tinangted ti biagda. Mapantay di point number 1 gayem ken kabsat. Magnapay analamis a bangkay ngem iti agsalungasing iti bilin ti Dios. Idi verse 16 gayem ken kabsat ni Shadrach, Meshach ken Abednego simmong batda ket kinunada iti ari. O Nabucodonosor, saan amasapol a sumungbat kami? Saan amasapol a sumungbat kami kinka iti daytoy a banag?
Apay nga nga kastoy kakabsat iti sarita winusungbat da Shadrach, Meshach, ken Abednego may panggap iti daytoy nga accusation agpaay kadagitoy nga tallo nga Hebrews. Gapuanan taadaan mutual understanding da Shadrach, Meshach, ken Abednego ken ni Nabucodonosor maipanggap iti relasyon ni Shadrach, Meshach, ken Abednego iti Dios nga pagserserbyanda nga daytoy nga Dios ket na-introduce kini Nabucodonosor, iti chapter 1. Kat na yung amu daytoy, iti chapter 2, nga iso ti mangipalgak ti amin nga palimet, inpalgak na kini Nabucodonosor, na niya ti tagtagainip na. Kat tata, ni Shadrach, Meshach, ken Abednego, amu da ken amumet ni Nabucodonosor, nga amu na, nga saan da, nga agtulnog ken kwa na may panggap, iti panagsalungasing da, iti bilin ni Apo Diyos. Takunada gayem ken kabsat. Ya verse 18, ket no saan da kami nga isalakan ti Dios sa pagserserbyan mi, may pakaammo kumakin ka o ari aday to'y Diyos mo, di kam to pagserbyan. Ken kastamat, di kam to pagdaydayawan tiladawan abalitok ngayon patakder mo. Kastoy ti sungbat dagiti nga tallo, nga lalaki ni Apo Diyos, iti sangwanan, iti kabilugan nga tao, iti dayta nga imperyo, dayta world power iti dayta nga gundaway nga isu ti imperyo ti Babylonia. Uray no amuda gayem ken kapsat, uray no mabuteng da nga masinit, mapuuran, malityon. Amok mabuteng da gitoy, ngam gapo ta saan da nga kayat ti agsalungasing iti bilbilin ni Apo Dios. Pinili da nga agsalungasing kini Nabucodonosor, uray pay no maipurwak da iti horno iti apoy. Anya ngamin gagayem ken kakabsat, iti masalungasing da intunos isuda kat agdaydayaw da agrukbab da iti dayta nga ladawan. Iti jay second commandment kuno nato kakabsat, you shall not make for yourself a carved image, you shall not bow down to them or serve them. Dayto iti bagbagana iti bilbilin gayem ken kakabsat sa nga pulo nga bilin. Ken saan lang iti sa nga pulo nga bilin no diket ura jay shima. Nga daytoy nga shimay bagbagana nga dati may sa nga Dios isulaang tayatem. Iti aming nga puso, aming nga pigsama, aming nga espiritu. Kat isursuro kadagitoy nga Hudyo, manipod ti kinaubing da gayem ken kapsat. Isu nga napateg ti education na kasi dadalan tayo ti lesson tayo. Kadagiti ubing, nga uray ti maysa nga ubing iti uneg ti tiyan ti maysa nga ina, ket mangrugin iti education ken kuana. Ket kasta iti education dagitoy nga tattao, dagitoy nga gagayem Shadrach, Meshach, ken Abednego. Ket uray no sumango da iti kabilgan nga tao ditoy lubong. No, iti ibagbagana ket may sungan iti bagbaga ni Apo Dios. Agtakder da uray enggana ken patay. Nga kunada magna kami pay iti nalamiis abangkay sakbay mi nga ramiden dayta. Nagsayaat gagayem ken kakabsat nga prinsipyo dayta. Wala pa ito kakayim ken kakabsat, John 14:15, if you love me, keep my commandments. Nalawag da ito gayim ken kakabsat. Ti maysa nga gayat, itulak na ti maysa nga tao, wino dayta nga gayat, itulak na dayta nga gayat, nga agtungpal kadagiti bilbilin. Ti may kadwa nga puntos gayim ken kakabsat, ket magnaak itinalamis abangkay ngem iti pagduaduak ti kari ti Dios. Iya verse 17 kastoy ti kunana, no kasta ti Dios mi pagserserbyan mi, mabalin na kami nga isalakan iti hurno asumsumged ken dumardarang, ket ita imam o ari ilapsut na kamto. Kastoy ti sungbat ni Shadrach, Meshach, ken Abednego ken ni King Nebuchadnezzar. No haan nga patgan ni Nabucodonosor, da Shadrach, Meshach, ken Abednego nga mawayawayaan, kabayatan nga naibagada iti sides da, may panggap iti dayta saan da nga panagruknoy. Tani Nabucodonosor, amuna met iti niya, pagtaktak dalanda. Ket kunada, no saan mo nga sungbata minupatgan daytoy nga panakawayawayami, ti Diyos mi pagserserbyan mi, mabalin na kami, nga isalakan iti hurno asumsumged, ken dumardarang, ket ita imam o ari, ilapsot na kami. Isalmo, tikar ka rin ni Apo Diyos, kat mabasa kasto iti libro ti Salmo 34:17. Nyati kunana, dagiti nalintag nagikisda,
ket dinengeg ni Jehova ket inispal na ida kadagiti amin adukdukot da. Nagsayaat nga karigayem ken kabsat. Ammo ni Shadrach Meshach daytoy gayem ken kabsat. Isu nga tinaramid da gayem ken kabsat pinutputan da dagita nga karkari ni Apo Dios. Nga nasaysayaat kadakwada nga magna asi papatay. Wenno isuda ket matay nga umuna sakbay nga masalungasing da, sakbay nga mapagtalikudan da dayta nga kari ni Apo Dios. Adapay di Salmo 107 verse 6 kunana ti kastoy. Idi kasta imkisda ken Jehova iti panagdukot da. Ket isu inispal na ida kadagiti sinsinnaay da. Nagsayaat dagitoy nga karkari dagiti petpetan dagitoy nga Hebrews nga isu na nakasango iti maysa nga dakkel nga panubok, maysa nga dakkel mabutbutngan nga panusa gapu iti panag talikod daw ino panagsalungasing da iti ari iti dayjay nga kumanna. So daytoy gayem pingikabsat da Nebuchadnezzar, Shadrach, Meshach ken Abednego nga mararamid iti dayta nga nagbagtan da ti maysa nga discussion may panggep iti panagdaydayaw iti dayta nga ladawan. So akas pag-aammo tayo gayem ken kakabsat nakapungtot ni Nabucodonosor ket inbilin na nga dayta nga horno ket papudutan ti mamin pitupay nga daras ngem jay dati nga kapudot na. Ket no kasta kapudot na gayem ken kabsat, bagak ken ka dayta nga pudot ket saan da nga pagbayagen nga maysa nga tao iti uneg na. Ket iti dayta nga pan nakapapudot na inbilin na dagiti kabilgan, inbilin na dagiti kadadakkelan nga soldado nga isuda timbang paraot mangrepet kada Shadrach, Meshach ken Abednego nga mangipurwak nga manyati napasamag gayem ken kabsat. Naipurwak da nawayawayaan da manipot ti pan nakaparaot ket nasdaaw ni Nabucodonosor ta iti nakita na ida si wayawaya da iti apoy ket addametten ti maikapat ket dayta maikapat kasla anak ti Dios iti description na. Ngawan sa bali gayem ken kakabsat no saan nga ni Apo tayo nga Kristo. Point number 3, daytoy ti last gagayem ken kakabsat ken maudi. Magnadapay umuna iti nalamiis a bangkay ngem iti ayaten da ti biagda nga nangruna ngem tinangted ti biagda. Amammo gayem ken kabsat ni Shadrach, Meshach ken Abednego no asinno ti Dios nga pagserserbyanda. Amammo dala unay daytoy ta napadasan dan kadagiti napalpalabas nga pakasaritaan ti biagda kadagiti kapkapadasan da iti napalabas. Ket saan da may libak nga ti kinapudpudno ti kinabileg kinamanangaasi kinamanagayat daytoy nga Dios da. Isu nga kunana toy magnada nga pilyenda nga magna nga umuna nga sila lamiis a bangkay ngem iti ayiten da ti biagda nga nangruna ngem tinangted ti biagda. Iti verse 18 kastoy kunana, ket no saan may pakaammo kumaken ka o ari aday ta Dios mo di kam to pagserbyan. Ken kastamet di kam to pagdaydayawan tiladawan abalitok nga impatakder mo. Kastoy tinagtakderan da tapay. Ammuda nga mapukaw da ti biagda ngem ammuda nga ti Dios nga pagserserbyan da isu ti author ti biag, isu nangted kadakwada iti biag. Isu nga kastoy ti sungbat da, kastoy ti tured da, nga simungbat kini Ari Nabucodonosor. Kastoy ko na Matthew 16:25. Tauray siya sino amayat kuma amang isalakan ti biyag na, isu mapukaw nanto. Ket uray siya sino ang makapukaw iti biyag na gapukan niyak, isu masarakan nanto. Kastoy ti adday ti panunot, da Shadrach, Meshach ken Abednego gayem ken kabsat. Isu nga iti dayta nga gundaway. Pinili da nga mapukaw ti biyag da ngem ti agsalungasing da. Wenno mapukaw da iti nang ti author iti biyag da. After seeing this display of God's power, what decree did Nebuchadnezzar make? Kung ano ti gayem ken kakabsat, because there is no other God who can deliver like this. In pakaamuna kadagiti aming nga tattao nga Dios ni Shadrach, Meshach ken Abednego isulaag ti pudpudno nga Dios ket pagdaydayawan dagiti adu ken amin nga tattao. Iti panakapatakder ken iti panagtakder ken kinapudno adala ni Apoy Dios. Nga isud da Shadrach, Meshach ken Abednego wenno gagayem ni Daniel nga da Shadrach, Meshach ken Abednego. Uray adda ti sangwanan iti patay
nagresulta gayem kin kakabsat nga napaneknekan ti ari at ti Dios dagiti Hudyo ket isu ti pudno a Dios. Sabagay saan nga umuna nga daras daytoy. No diket na napatalgedan pay maminsan pay nga talaga nga ti Dios nga pagserserbian da Shadrach, Meshach ken Abednego ket isu ti pudno nga Dios. May kadua, na itag-ay tinagan ti Dios itintero a pagarian. Ken ti may katallo, na itanok met dagitoy nga Hudyo iti posisyon da kas maysa nga opisyales. Isu dagat maysa nga opisyalesen ngem na itanok da pay, na ipromote da pay gapuanan itin da pa nagtakder iti kinapudno da kini Apo Dios. Kadag iti tallo nga Hudyo magnada pay analami sa bangkay ngem iti agsalungasing iti bilin ti Dios. Kadag iti tallo nga Hudyo magnada pay analamis a bangkay ngem iti pagduaduanda ti karkari ti Dios. Ket ti maudi kadag iti tallo nga Hudyo magnada pay analamis a bangkay ngem iti ayaten da ti biagda ngem iti nangted ti biagda. Gayem ken kabsat, dagitoy nga Hudyo ket napalabasdan. Dagitoy nga Hudyo ket namamuta idan babaen iti nasantuan a kasuratan ket pudno dayta ta sa sao ni Apo Dios. No napasamak kadakwada gayem ken kabsat, mapasamak met ken ka, mapasamak met kaniak. Mapasamak kada tayo amin gayem ken kabsat ko. Into nagtakder tayo nga kuna tayo magnada pay analamis a bangkay, magnatay pay analamis a bangkay. Ngem iti agsalungasing iti bilin ti Dios. Magnatay pay analamis a bangkay ngem iti pagduaduaan tayo ti karkari ti Dios. Magnatay pay analamis a bangkay ngem iti ayaten tayo ti biag tayo nga nangruna ngem tinangted ti biag tayo. Gagayem ken kakabsat, kayat ko nga basaan daytoy maudi. Nga surat ni Ellen G. White manipod iti book, The Book Education. Kastoy ti kunana gayem ken kakabsat ti Ilocano. Ti kadakkelan nga tarigagay ti lubong ket ti tarigagay dagiti lalaki. Lalaki nga saan a magatang wenno mailako. Lalaki nga kadagiti kaunggan ti kararwada ket agpayso ken napudno. Lalaki nga saan nga mabuteng a mangawag iti basol iti umiso nga awag na. Lalaki nga iti konsensyada ket napudno iti rebengen akas na linteg nga puste. Lalaki nga tumakder iti kinapudno, uray pay matnag ti lubong. Ni Apo Dios, bendisyonan da kakuma, ket ikamang mo dayta, kini Apo Dios, nusika, adda pa nagkapoy mo. Tani Apo Dios, ikan na ka, iti panagbaligi, kas kini Shadrach, Meshach, ken Abednego, no pilyem, ti kumpet ken kuana, agtakder ken kuana, napudno ken kuana, ita ken iti agnanayon. Ni Apo Dios, iti madaydayaw, kini Apo Dios, kuma iti ang bendisyon kadatay amin asa nga paday ti daytoy nga oras. Ket agkararag tayo gagayem ken kakabsat sakbay tayo nga palpasen ti programa tayo. Agyaman kami Apo iti daytoy nga guntaway. Tinikanda kami iti basit nga oras tapno ti kasta agadal kadagiti sasawom. Napaneknekan mi nga nagtakder kami. Ken kaurenggan ken patay. Ket agbanag Apo nga agbaligi ka kada kami. Ket no agtakder kami ken ka. Apo, sikati mangitag ayto kada kami. Agyaman kami iti karim, mapangnamnamaan na sa saom, mapangnamnamaan akar karim, tulungan da kami mangpetpet iti daytoy, aldawman wenno rabii. Sabi ko tawatem dagiti nga araraw mi, pakawanong kumati nagbasulan mi tadawaten mi tinagan na pumingin Jesus. Amen.